Bienvenidos a esta guía práctica de exploración abdominal. Hoy vamos a desglosar paso a paso las 3 maniobras fundamentales en el orden correcto. Primero la auscultación, luego la percusión y finalmente la palpación. Iniciamos con la auscultación. Colocamos el diafragma del estetoscopio suavemente sobre la piel sin presionar en exceso. ¿Qué podemos escuchar acá? Ruidos hidroaéreos. Son sonidos de gas y líquidos moviéndose. Deben ser irregulares y estar presentes. Soplos. Prestamos especial atención en la línea media y los hipocondrios. Un soplo sistólico en la aorta puede indicar un aneurisma. Un soplo en el hipocondrio derecho nos hace pensar en estenosis de la arteria renal o hepática. Roce peritoneal, un sonido áspero como el de un cuero frotándose que aparece con los movimientos respiratorios y sugiere inflamación del peritoneo. Terminada la auscultación, pasamos a la percusión. Utilizamos y apoyamos el dedo de la mano izquierda firmemente sobre la piel y percutimos con el dedo medio de la mano derecha. Con un movimiento seco de muñeca vamos a golpear la mano. Durante la percusión buscamos 3 cosas principales. El timpanismo es el sonido normal sobre las asas intestinales llenas de gas. Predominan en la mayoría del abdomen. Matidez, un sonido opaco que nos indica la presencia de órganos sólidos, por ejemplo la matidez hepática en el hipocondrio derecho y la matidez esplénica en el hipocondrio izquierdo. Matidez cambiante, signo de la ola. Si percutimos y encontramos matidez en los flancos que cambia al girar el paciente, estamos ante una ascitis, que es líquido libre en la cavidad. Llegamos a la palpación, la técnica más delicada. Vamos a dividir esta fase en 2. 1. Palpación superficial. Con la mano completamente plana y los dedos juntos realizamos movimientos suaves y circulares, sin hundir. El objetivo es evaluar la temperatura y la humedad de la piel, detectar contracturas o defensas musculares involuntarias, identificar puntos dolorosos superficiales. 2. Palpación profunda. Aquí usamos una mano para presionar y la otra para sentir. Hundimos entre 4 y 6 centímetros, pidiendo al paciente que respire lentamente por la boca para relajar la pared. Debemos buscar masas. Vamos a describir su tamaño, localización y consistencia. Vísceras. Intentamos palpar el borde hepático, normalmente liso y no doloroso. Para finalizar, recordemos la regla más importante: auscultar, percutir y palpar, en ese orden. Si palpas primero, puedes modificar el peristaltismo y obtener falsos negativos en la auscultación. De igual manera, siempre debemos mantener una comunicación constante con el paciente. Y si el paciente es muy sensible, la palpación profunda debe ser la última maniobra. Eso sería todo. Muchísimas gracias.